Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Februari 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór kemor Rohingyar perecani Barmikká hassam goittó zaite. Arjentinar kuthóttun dóribo hoiyé de ítarar 25 zonor namor zahér. Mondu cóoror Rohingyar perecani din din maimbongor cíkar. Malaysia, Thailand din bodin foóñser Bormar decítta gereftar hókumotor. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya házar házar Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore cóhid gorí felaiyóre lak lak Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore durai diyé de Rohingya ókkol kemor máde perecanit asé de yíanore Bangladecór kemottún perecanir sáte elan gorí aiyér de yíanor fúañti yíana kemor baáre hassam goitté zaite ehónor thaimor máde din din Rohingya ókkolore dhahañit ókkole kidnap gorí becá zulum ókkol gorí aiyér de yíanore yó Teknaf elahar kemottún perecanir sáte elan goríyore aiccé de yó asé. Honóbita nizor fuainginore solaibólla dó nizor fuaindor elómor hórosolla buliyóre Barmikká hassam goríbolla buliyóre zade thaimor máde furát asé de dhahañit ókkolor torfóttun dóriyore becá zulum wagera gorí thiañ ókkol loiyóre eri de de yíanore yó perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana thiañ fucá zodi di nofaré dóile Rohingya inor ar hóbor faa noza hoiyóre yó femili ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé. Kemot asé de Rohingya ókkolore WFP UN or torfóttun racén de de iín loiyóre cánti torof loiyóre nukula de yíanolla buliyóre honóbita nizor foribarore solaibólla buli Barmikká hassam goríbolla zade thaimor máde yó din din Bangladecór kessú dhahañit ókkolor torfóttun Rohingya ókkolore dóriyore zulum ókkol gorí aiyér de yíanolla buli kemor Rohingya ókkol asé de ítara becá beci perecanit asé. Yían óiye de kem riport. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolore koum hótom karwai, jenosaid goijjé de yíanolla buli Rohingyar torfóttun tíaiyóre Rohingyar adoijja ektivist lidar Mastor Thungin sáfottú aró kessú Rohingyar membor ókkole mili zuliyóre Arjentinar kuthór máde Rohingya bisar faibolla buliyóre militari ókkololla buli kes kúli aiccé de eçe 25 zonor nam ókkol aziyar dinor máde zahér goijjé de yíanor fúañti yíana ek lombor máde Daw Aung San Suu Kyi, dui lombor máde Furan Tamada U Thein Zar dó yían dó, tin lombor máde Min Aung Hlaing dó, sair lombor máde Bo Kyaw Soe Win hóde íba dó, fañs lombor máde Min Htway Aung hóde íba dó, só lombor máde Gyi Aung Mreing dó, háñt lombor máde Aung Zaw Za dó, añctho lombor máde Maung Maung Su hóde íba dó, no lombor máde Bo Kyaw Sein Aung hóde íba dó, 10 lombor máde Bo Kyaw La Maing Su hóde íba dó, 11 lombor máde Bo Kyaw Aung Zay Yin hóde íba dó, 12 lombor máde Bo Kyaw Khin Maung Su, 13 lombor máde Bo Kyaw Aung Aung dó, 14 lombor máde Bo Kyaw Thein Oo dó, 15 lombor máde Bo Kyaw Saw Zaw dó, 16 lombor máde Bo Kyaw Ba Zaw dó, 17 lombor máde Bo Kyaw Ca Zaw dó, 18 lombor máde Bo Kyaw Thein Aung dó, 19 lombor máde Bo Kyaw Saw Zaw dó, 20 lombor máde Bo Gyi Aung Win dó, 21 lombor máde Bo Muyuji Tuya Sein Win Hlaing dó, 22 lombor máde Bo Lo Cin Aung Zaw dó, 23 lombor máde Bo Gyi Cin Ko Ko dó, 24 lombor máde Aung Gyi Aung Sein Mreing dó, 25 lombor máde Dui U Zaw Cin de yíano zana giyé. Erar namore zahér goríyore aiccé de yó asé. Rohingya sóiyi bisar faibolla buli Arjentinar kuthóttun sóiyi torof loi ham gorí zaibo de yíano dó ítarare dóribolla waring ó nelai diyé de yíanor fúañti yíana ítarar namore elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana Rohingyar fúañti tíaiyóre sóiyi torof loiyóre ham gorí Arjentinattú zaibo de yíanore yó elan goijjé. Yían óiye de NUG riport. Arkan raijjo Mondu elahat asé de Rohingyar fara ókkolor máde din din maimbongor cíkar óiyoré Rohingya ókkol lustanot gáilot foóñsedde. Yíanore yó Mondu cóorottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé de yó asé. Arkanor Mondu cóoror Coiza hóde yíanor máde baki asé de Rohingyar gór ókkolottún din din maimbong ókkol fúçedde éçe becá Rohingya ókkol gáil ói zargói de. Kessú Rohingyar moot óiyoré aiccé de yíanore yó perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. asé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi uddú military council loiyóre zobordos larái ókkol ói accíl dé íbar máze hon torfóttun main bom iín gañçaiyé hoói nofaríleyó ehónor thaimor máze becá beci Rohingya ókkol moutor cíkar wala boni aáforedde yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Mog bagiye den den main bom ókkol sáf gorí zar hoói elan goríleyó Rohingya ókkol perecanit asé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Malaysia uddú Thailandor máze din din Bormar decítta ókkol foóñsedde yiánoré Thailandor hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Februarir 18 tarík házinna 5 baze 30 minit óiye dé thaimor máze Bormar címattun Thailand façádde endilla 120 zon foijjonto Bormar decítta uddú dalalu dóra háiye dé yiánoré yó Thailandor hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Bormar decítta ókkol Thailandor máze góledde yiánoddú ehónor thaimor máze Thailandor zobinor uore becá beci Bormar decítta ókkol óiyoré foóñsedde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána 2021 militarir torfóttun ana tin goijjolóti decítta ókkolor uore ocánti ókkol diyoré aiyédde yiánoddú ar honó husúri sára decítta ókkoloré dóriyoré bondók banai rakédde yiánolla bóliyoré din din Thailandoddú Malaysiar uzu foóñsedde bóliyoré yó kissú báfa sinta gorí ókkolor torfóttuno elan gorí aiccé. Yián óiye dé Western News report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.